Mselxir a Rabiɛ. Ɛeslama a Nna Ṣaliḥa. Ɛlaykum sselma. Ɛeslama-nwen. Ɛlaykum sselma, ɛeslama. Amek telliḍ a Rabiɛ, labas? Ça va? Ɛeslama, ɛeslama. Ɛlaykum sselma. Ɛeslama a Nna Ṣaliḥa. Ɛlaykum sselma. Labas. Amek telliḍ? Bxir. Ur kem-yuɣ wara a Kaysa? Aql-aɣ akken yebɣa Rebbi. Acḥal ur d-nasi? I kečč a Busɛed, ur k-yuɣ wara? Akken yebɣa Rebbi. Atan ihi, lḥemdullah a gma, tgerrzem tura. Akka a gma, cwiṭ cwiṭ kan. Kulci d ucbiḥ, Allah ibarek. I kečč a Busɛed a mmi, inɣes-ak cwiṭ ṣṣiḥ-nni? Taswiɛt-agi aql-i lḥemdullah. Lumeɛna llant tikkal i yettsufriɣ aṭas, aṭas. Akka a mmi, ayen yuran ad iɛeddi. Ncallah. Ṣellit ihi ɣef nnbi. Ṣella ɛlayhi wa sallam. Ṣella ɛlayhi wa sallam. A gma, aql-aɣ nusa-d ass-agi ad neḍleb ɣur-wen ssmaḥ i wayen i wen-nexdem. Acu ara k-d-iniɣ a Ɛmer a gma? Ayen iɛeddan ifut. Awufan ad nxemmem i win ad d-iheddun, ncallah. Di leɛnaya-m ad aɣ-tsemḥem. D wis tlata i d aɣ-yerwin ulawen-nneɣ. Ulac uɣilif a Ṣaliḥa. Ssmaḥ deg wul yeṣfan. Akka, mundent wallen-nneɣ. Rwin-aɣ lɣaci leɛqul-nneɣ. Ulac deg-s a Busa. Keččini d gma n yiḍelli, d gma n wass-a. Semmḥet-aɣ kunwi, ma d acu nexdem. Ur tqelliqet ara, aql-aɣ akk d atmaten. Ihi, wen-d-nniɣ, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mi ɣ-d-tellim i wulawen-nwen. Ṣafi a Busa, dagi di tmurt ur zemren ara ad k-xedmen l'opération. Akka i s-yenna ṭṭbib i baba. L'opération-inu ilaq di lxareǧ. Wellah ar hedreɣ akked yiwen n uprofesseur. Yenna-yi-d di lxareǧ ad terréussi. Ameɛna, mi di lxareǧ ur nezmir ara. Akka dinna tella yelli-k dinna, ala? D ṣṣeḥ tella yelli. Meɛna ur nebɣi ara ad tt-nqelleq. A Busa, ini-yi-d, tesɛiḍ apaspuṛ? Ih, sɛiɣ. Ih, heggi-d iman-ik. Kra n wussan ad s-dduɣ akid-neɣ ɣer lxareǧ. Amek? Ur fhimeɣ ara. Tura ad wen-sfehmeɣ. Nekki d Uɣilas, akka kra n wussan ad nruḥ ad ndawi di lxareǧ. Atan ad meslayeɣ d Si Ɛumer. Ad s-iniɣ ad k-d-yexdem ttawil akken ad tedduḍ yid-neɣ. Allah ibarek. Ad tdawim. Lumeɛna nekkini, ur cukkeɣ ara yeqbel Si Ɛumer. Xas kkes ugur i wul-ik. Wagi d ccɣel-iw nekkini. Nekk ad tsemḥem, sɛiɣ cwiya n ccɣel. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Masinisa a mmi. Ulac uɣilif. Lxir-nwen d ameqqran. Oh, a Ɛmer a gma, ulac uɣilif. Awi-d kan ad ruḥen di tlata, ad dawin, u ad ḥlun, u ad d-uɣalen bxir wa ɛla xir. Ncallah, ya Rebbi, ncallah. Ncallah. Tura kunemti d lawan kan ad tekkremt ad teswejdemt lmakla, neɣ neqqim i laẓ. Yerbeḥ, ya Nna Ṣaliḥa, ar tkuzint, iya. Iɛǧeb-ak kra uxxam-agi? Allah, ma, Allah ibarek. Lḥemdullah ya Rebbi.